Leitung bup tuam a om Khrist a um Pasian tanu tapate tuni khatvei Topa'n hong kimu kiksak zel inah, i nipi kal sia lai i sin i Lai Siangthote kal khat khit kal khat kitatsat lo inah Topa'n tuni dong hong sinsakin hong makaih toto ahih maninah hih ciang hong makaih i biak Pasian min tuni inah thakin i phat masa hi. Amah tungah lungdam i ko masa hi. In tuni pen lesson gukna hong cingto zel inah hong cing hathat ve aw guai aw. In i thulu ding pen ka teci nihte cih hi. Ka teci nihte a diakdiak inah Mangmuhna 11 sung a ka teci nihte a cih tuni tuate thu deihtakin a en pha ding, a sin pha ding hi hang. Ahih maninah i lungsimte hong ni, i ngaihsutnate khemvei khia inah Topa khut sungah i nuntakna ap inah Topa thu sungah nai khat sung i nuntakna pia ngeu ni. In tua in i nuntakna a tawntung nuntakna Topa'n hong khel ding hi. Ahih manin i gim i na i tawlna nasepna khempeuh khemvei na tawl ngai inla ko tawh hun nai khat sung bekbek hun hong pia in cinah tua khat Topa min tawh kong ngen nuam masa hi. In tuni inah i kam ngah ding inah Isaiah lian 40 a neu 8. Isaiah lian 40 a neu 8. Lopate vulin pakte pulhmang hi. Ahi hangin Pasian kammal kip tawntung hi a ci hi. Khatvei hong sim kik lai ni guai. Lopate vulin pakte pulhmang hi. Ahi hangin Pasian kammal kip tawntung hi a ci hi. Pasian kammal kip den hi. Tua a kip kammal tawh a nungta kip tek ding inah tuni i thusinna khempeuh Topa'n thupha hong piak nading in hih i thusinna ei i pilna siamna in bangmah a ci ding inah tuni i thusinna khempeuh Kha Siangtho om kei leh i sinna in a sep a mawkna suak ding. Hih i thusinna Zekhariah sungah ka kha tha bek tawh na zo ding hi a cih bangmah in tuni Kha Siangtho tha tawh gualzawhna tuni a thak i muh ngiat nading inah Sia Mung Tawng tawh apna thu ngetna nei khawm ni maw? Thu ngen ni. Kote hong nei ka biak uh Pa Pasian, tuni inah Topa nangma kammalte sinkhawm ding inah hun pha cidamna nong ngahsak ka lung uh dam hi. Tulaitakin Topa hih takah hong lukun siate ahi zongin mun tuamtuam pan a ngai ding nangma it tate khat ciat zong Kha Siangtho in hong makaih ngiat inla, ka sin ding uh thu ahi teci nihte thute hoihtak tel inah hih thuman ah kipkhona ka neih theih nadingin hih hun sung mahmah zong Topa Kha Siangtho tawh nong ompih ngiat ding Jesu Khrist min tawh thu ngen hong kiap ka biak Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei. Thu hong ngetsak, ki-apna thu hong neihsak Sia Mung Tawng tungah lungdam. In tuni i sin ding thu pen cik mahmah hi. In leitung bup ah khalam khuazin hun laitakin ah 1700 kim lai khawngah bang thu teng piang a, Pasian kammal Lai Siangtho bu mahmah dawimangpa in bangci dan a leitung pana na hep sawm hiam, Pasian kammal bangci bawlsiat hiam cihte tuni a sin ding i hi hi. Ahi zongin dawimangpa in ama hih theih zah a hanciam hangin Pasian kammal le Lai Siangtho bute pen hong khang semsem, hong khang semsem in ah, tu-in ah leitungah a million, a million in ah Lai Siangtho bu a kikhen ziahziah ahi hi. Tua ahih manin hih in i Lai Siangtho sim ahi Pasian kammalte kip ahih zia hong phawksak hi. Tuni in ah hih a kip Lai Siangtho tawh nang na ding kip takpi hiam? Na upna Lai Siangtho sungah na nga takpi hiam? Tua Lai Siangtho na len kip takpi hiam cih thu a sinna a nei ding hiam? A masa in ah, tuni VIP lai-ah tutna nuam pawl, mataw, In tutna nuam pawl kua teng tu masa hiam cih khat kimeisetna nei dih ni guai. Kizai. Za mah e. Laitak 25 pha in ah lungdam peuhmah ei. Hi in ah a mai gual a tu masa penpen, comment hong pia masa penpen ci dih a letsong pia ding hi leng bel Tulsa panin ah Nu Lian Kok in ah amen ci in ah, India panin ah Esther MK Dim Neu in ah good morning siate amen ci in ah, ama dingin ah India lamte good morning, nitumna lamate good evening hi ci ei. La Pau in ah, U Lau Pau hi ngel in cin, tuni kimu kik thei lungdam ei siate ci in ah hong gen ei, lungdam hang ei kimu kik thei. Cing Sang in ah amen, Esther Nempi in ah hello siate Topa thupha hong ci ei. U Cin, Ning Suan Cin in ah hello, hun sia kawmkal pan hih banga lesson kikum khawm thei ngai thei ding ahih manin lungdam hang ei, Topan thupha hong pia tek ta hen. Amen. Topan nang zong thupha hong pia ta hen o. Sungpi Nu in ah hello siate, dam a kimu kik thei Topa thupha ci in ah lung tua teng gen in ah, tu laitak live a 33 hong et laitak hi, lungdam hang ei. A ban zom ni in ah Sunday ni ah i thulu pen teci nihte ci in ah, minute 5 i gen zong, nai lang i gen zong pen i thu pen nih bek hi, teci nihte hi pah ziau hi maw. I Lai Siangtho bulphuh pen Mangmuhna lian 11 a neu 3 pan 6. Themkhat sau pianin hong sim gai leng, ka hun pam mai ciangin no inn pan na nung sim kik mai un la, na hun man ciangin ah hih teci nihte cih a kitheihna thu nga ci ni in ah, thu nga en suk khawm ni hang. Khatna, Zekhariah a lian 4 sung na sim suk un la, tua khit tak ciang Mangmuhna a lian 11 le a neu 4 hih gel i et kak khop tak ciangin ah kamsangpa in ah kham meivak khuam vei le takah olive kung khat tuak mu hi ci. Vei le takah kung khat tuak mu ahih ciang kung nih cihna hi pah hi. Olive kung in bang ci, olive gah piangsak, olive gah in bang piangsak, sathau piangsak in, sathau in bang meivak piangsak hi. Late lian 119 neu 105-na, na kammal in meivak hi ci, ka paina lampi hong tan hi ci. Mete, meivak om kei leh suangsui kha, mete, bang lo teng nin, bulom lak teng kisik kha ding, ling khawng kisik kha ding, mei hong tan tak ciangin hoihtakin i pai nading kimu hi. Tua ahih ciangin ah sathau in, olive thau in bang limcing lai hiam cih leh Kha Siangtho limcing zong hi pah a. John in ah Mangmuhna lian 11 sungah Pasian kammal in Kha Siangtho vangliatna tawh leitung tan ding ci ahih manin hih teci nihte cih pen Topa kammal meivak ahihna kimu thei hi. A nihna, hih teci nihte in guah zong a bang ci, a genkholh bangin zusak thei, tui zong sisan suak piangsak thei, pulnatna tawh leitung vat hi. A zenzen in ah Topa kammal tawh Elijah in ah bang ci, guah zuk loh nading thu a nget leh kum thum le a lang sung guah zu lo. Lamdang mete, zu lo takpi, Baal kamsangte tawh hong kidem in ah, a zawh khit tak ciang guah zuk nading thu ngen leuleu in, zu lua kisa deihtak tai in ah, kumpipa sang masa zaw zizen mete, marathon tai bangin a khatna ngah ding dan hi in ah, a tom in ah, Pharaoh in ah Israel-te a paikhiatsak loh tak ciangin a phal loh manin ah Mosi in bang ci, Topa kammal tawh tui sisan suaksak hi ci. Egypt-te buai mahmah, a dawn ding uh sisan suak mawk ta ahih ciangin ah, cihnopna hihte gel i et tak ciangin ah Topa kammal tawh guah zusak lo, guah zusak. Topa kammal tawh tui sisan suaksak. Kum thum le lang sung guah zu lo ci-in ah James a lian 5 neu 17 hong gen in ah, kum thum le lang i cih pen thu hong nei mahmah. Jesu zong a mission kipat a nasep pen sung teng pen kum thum le lang sung mah. Mete, tua sung teng bang ci, thu gengen ta leh kisang lo, kibawlsia in ah bek tham loh kithat zawzen. Topa kammal zong, Lai Siangtho zong bang ci, kum thum le lang ahi prophecy kammal in ah ni 1260. kiselcip sawmin, tei ding kikhamin, sim ding kikham hi mah taleh gualzo loin ah khuavak tang tektek zaw hi. Thu ahi Jesu a sih zawh ni thum khit ciangin gualzo in a thawhkik mah bangin ama kammal Lai Siangtho zong gualzo ding bek tham loin tua kammal a um mi eite zong ni khat ni tak ciangin ah ama kammal tung i kingak nak leh gualzo ding cih a nihna hong lak sinsen hi. A thumna, Pasian kammal Lai Siangtho a suksiat sawm vua leh bangci, a kam panin Topa kammal in thu khen ding, a meikuang pusuak ding ci, amaute valhtum ding ci hi. Zekhariah lian 5 neu 14 ah Pasian a nialte Topa kammal in thu khen ding a ci. Ama kammal pen kam pana pusuak meikuang tawh kibang hi ci. Hih teci nihte tawh kisai i et tak ciangin puanham silhin bang hun, bangci bangin teci pang hiam ci i tel nadingin thu nih i et kul hi ci. Tua teci nihte pen kum 1260, a ni in bel ni 1260 teci pang uh hi ci. Adventist te in bel AD 538 pan 1798 tua kikal sung ci hi hang. A nihna en suk leng teci nihte pen hih hun sungin kithat lo a puanham kisilhsak ci bek hi. A lina en suk leng teci nihte i hihna lina, Jesu in a Johan lian 5 neu 39 ah thuciam lui in keima teci pang hi ci-in ah na gen hi. Lungdamna thu zong leitung khempeuh teci pang ding ci-in ah Mate lian 24 a neu 14 sungah na gen ahih manin thuciam thak le thuciam lui pen a nih gelin tua thu teci panna bulphuh hi. Mangmuhna lian 11 a neu 3 ah kimukhawm thei lai hi. Nicodemus zong pen Topa Jesu zankimpi a va mu. Jesu in ah zankimpi a na va genpih kei pen Mosi dalgui kikhai, tua bang tektekin mihing tapa zong kikhai ding hi ci. Um pak lo, a yang Jesu singlamteh tung kikhai lian tak ciang, aw, Mosi dalgul pen, aw, nia kikhai takpi mah ve ciang, a muh ciang piangthak silsel lian in ah, nungzui tengin a taisan laitakin Nicodemus in Topa luang na pham in ah, vai teng tavuan na laksak in ah, ma na pang hi. A ngana i et tak ciangin ah, hih teci nihte kuate hiam? Mangmuhna lian 11 sung tawh i telkheh tak ciangin ah, a khupna bang hiam cih leh, thuciam lui le thuciam thak tua danin ah hong gen hi. Pasian tawh kizopna khuavak in a man thu tawh leitung tan hi ci. Tua danin na gen hi a, tua teci nih ahi. Thuciam lui le thuciam thak pen bang ci, kitukalh lo ding. Bang hiam cih Pasian kammal tuak ahih cianga, Old Testament, Lai Siangtho lui ah ni siangtho khat a kizat leh Lai Siangtho thak ah zong kizang ding. Lai Siangtho lui ah nek loh ding khat a gen leh Lai Siangtho thak ah zong kine thei ta hi cih zong gen tuan lo ding. Pasian kammal tuaktuak teci a pang ahih ciangin Pasian kammal kitukalh ngei lo hi. Dotna khat tawh khum nuam hang. Khristian tampi in ah Lai Siangtho lui ci dih ah, Old Testament neu se in ah Lai Siangtho thak ahi New Testament pen nei ngawn hang e ci uh hi ci. Tua dan ngaihdan koi bangin ah lauhuai na sa hiam ci. Timote nihna lian 3 a neu 16 le 17 ah, Lai Siangtho khempeuh pen Pasian kammal, Pasian humop tawh a ki-at hi ci. A Mang lai in ah, "All scripture is given by inspiration of God," ci ve. A Sam khawng, Sam scripture khawng na ci dingin, pawlkhat khawng na ci leh bel hi ding, a hiang Lai Siangtho khempeuh pen Pasian humop na ci ahih manin ah, a lui a thak ci om loin Pasian kammal hi gai hi. Lai Siangtho khempeuh Pasian humop a kipia ci ahih manin ah, neu ngaihsut zawk ding om lo hi. Thukham le hehpihna, tui le ngasa le lei le ha meta, hih gawng sumtang bang hi leh gawng neh pan cih dan hi in ah, khen theih lo in ah, Old Testament ah Messiah hong pai ding, hong si ding cih tangko in ah, New Testament ah Lai Siangtho thak ah bang ci, Messiah hong pai khin ta hi, hong si khin hi, thokik in vankai in ah tu laitakin ei a dingin palai hong sepsak hi cih tangko tuak uh hi. Pasian kammal, Lai Siangtho thak le Lai Siangtho lui ci dih ah, Old Testament, New Testament, tua pen teci nihte a tom in ah Topa kammal a gen nuam hi hi. Tuni in ah teci nihte cih thu a tel thei siam dingin ah mimal khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Hai le, Topan hun pha hong gelsak kik ahih man nakpi tak lungdam hang. Tuni kei gen ding tawh kisai pen Monday ni hi in ah, genkholhna hun sung cih thulu hi ding hi. Genkholhna hun sung cih thulu hi in ah, Lai Siangtho mun pen dena Siapa Khai hong gensa Mangmuhna a lian 11 a neu 3na, tua khit ciangin Mangmuhna a lian 12 a neu 5 le 6, a neu 14 le 15, tua khit ciang Daniel a lian 7 a neu 25, tua teng bulphuh hi. Tua hi in ah, hihte i et tak ciangin ah a dang a neng a tawngin gen nawn kei ni in ah, a diakin hih Mangmuhna 11na sungah i et tak ciangin a neu 2na le 3na hong sim leng. Ahi hangin biakinnpi pualam huang pen Gentile-te adingin a kipiasa ahih manin teh in lahawi in, amaute in kha 40 le kha 2 sung khuapi siangtho a tuancil ding uh hi. A neu 3na, tua ciangin ka teci nihte vangliatna ka pia ding a, ippi puan silhin ni 1200 ni 60 sung kamsangin thu a gen ding uh hi. In tuni in ah hih a nambatte tawmkhat gen cian nuam hang. A nambatte i gen nadingin ah hih a neu 2na sung i et tak ciang kha 40 le kha 2 na ci hi. A neu 3na tuaksuk le hang pen ni 1200 le ni 60 sung na ci hi. Tua khit ciangin ah Mangmuhna a lian 12 a neu 6na i et tak ciangin ah zong ni 1200 le ni 60 mah na ci hi. Mangmuhna a lian 12 a neu 14na sung i et ciangin ah hun khat, hun nih, hun lang ci. Tua teng khempeuh en bilbial leng. Tua ma kum za tampi lai in ah, Daniel sungah a genna bang ci hiam cih leh, Daniel a lian 7 a neu 25na sungah kineu i sep dik thu thuli na gen hi. A khatna, sangpenpa langpangin thu gen ding. A nihna, Pasian mi siangthote bawlsia ding. A thumna, hunte le thukhamte khel ding, hanciam ding cih leh, a lina, hun khat, hun nih, hun lang, tua sung tengin ah mi siangthote ama khut sungah kipia ding cih thu hi. In Lai Siangtho pawlkhatte kum 3 le lang a cihna zong om kha ding hi. Na Lai Siangtho na en lecin kum 3 le lang kicihna zong om ding a, hun khat, hun nih, hun lang a kicihna zong om ding a, Mangmuhna thubute sung i et tak ciangin ah kha 40 le kha 2, ahih kei leh ni 1200 ni 60, ahih kei leh hun khat, hun nih, hun lang cih man na kigelh hi. Tua teng khempeuh i et tak ciangin ah a gen dan a kibat loh hangin tua teng khempeuh a deihna kibang hi cih tuni gen nuam hang. Bang hang hiam cih leh kha 40 le kha 2 pen 30 tawh khangsak leng 1260 kingah hi. Tua khit teh hun khat, hun nih, hun langte zong kum 3 le langin sim leng in kum khat tak ciangin ah ni 300 le ni 60 tawh i khansak tak ciangin ah 1260 sung kingah hi. Tua khit teh genkholhnate pen Ezekiel a lian 4 a neu 6 ahi zongin ah, Gamlak Vakna 14 a neu 34te tungtawn i et ciangin ah ni khat pen kum khat a na tuat ding hi cih thu ahih manin ah ni 1200 le ni 60 pen kum 1260 sung hi cih tua gen nuam hang. Tua leh hih Lai Siangtho sungah a gen ahi, tua ni 1200 ni 60 sung kamsangin thu a gen ding uh hi cih thu pen, tuni in ah tua tawmcik gen nuam hang. I et tak ciangin ah genkholhnate i tuat tak ciangin ah tua hih ni 1200 ni 60, ahih kei leh kum 1260 pen AD 538 pan ah i kipansak a, tua panin ah Roman pawlpi in ah vangliatna hong nei a, Lai Siangtho tungah, Lai Siangtho tungah ngeinate hong thupisak zaw in ah tua Lai Siangtho pen sim ding nakpi taka kham a, tua khit teh a sim kha, a kem kha, a nei kha, tua Lai Siangtho bang a nungta kha a muh peuh pen nakpi takin ah bawlsia in ah mei tawh hal in ah, a sih dongin tua bangin na bawl uh hi. Tua ciangah hih hun sung teng khempeuh in ah i et kik ciangin ah Lai Siangtho in teci a panna pen hih Lai Siangtho in a gen, i lesson in tuni in hong gen ahi hi. Teci nihte i cih pen dena Siapa Khan hong gen khin ta hi. Thuciam Lui, Thuciam Thak mate, Lai Siangtho buppi a gen ahi hi. I nakpi tak kikham in ah, hiah Latin bek tawh a kigelh laitakin ah, Pasian in ah a tate, reformer-te zangin ah Mangkam a teikhiasak, a simtham a hawmkhiasak, Tua ciangin kua teng pa lai hiam cih leh Waldenses te pa e, John Huss, Jerome, Martin Luther, Ulrich Zwingli, John Calvin, John Charles Wesley, tua khit ciang a dang puahphate mate. Hih Pasian thuman a citakin ah amaute ngeina sanga Pasian thu ka zui zaw ding hi a cite, a ci tiltel mite hi in ah, amaute in tua bangin teci na pang uh a, tua a teci panna uh pen Lai Siangtho na ci ngiat uh hi. Ute naute, etteh dingin hoihsa ing. Tuhun tak ciangin a mi tampi takten Lai Siangtho sang ei deihdan ki-ultungsak zaw hi. Lai Siangtho sangin pawlpi thukhun khatpeuh, ahih kei leh ngeina khatpeuh kizang zaw ta hi. Dotna thupi mahmah khat om hi, tua pen bang hiam cih leh, tu laitakin ah thuhilhna pawlkhat mate, i Khristian mi tampite laka thuhilhna pawlkhatte pen Lai Siangtho sanga ngeinate a thupisak zaw bang khawng om hiam ci zen hi. Ngaihsunsun leng tampi tak om ding hi. In Lai Siangtho sangin ah i ngeinate thupisak tak ciang Pasian thuman pen Pasian thuman ah kikip nawn lo hi. Ute naute, tua manin tuni-in ah Lai Siangtho a ciah kik ding, Pasian thuman ah teci a pang kik ding Topan eite hong deih hi. Hun khat lai-a puahphate nuntak ziate a nei kik ding Topan eite hong sam ahi hi. In tuni i nuntakna mahmah zong hih Lai Siangthote base a, na Lai Siangtho a gen hiam ci ngiat in ah i sih donga hih Lai Siangtho hong gen tecite mah genkhia, pulakkhia, i nuntak nuntakpih thei ciat dingin ah, tua teng a tomno in ah a sinkhawm i hi hi. I tan ciat dingin ah a hoih sunte nuntakpih ding i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ei, online pana hong en 52 khawng pha in ah, tawm lai pian maw, na hawm sawn lai un la. A bei tuam ding hi lo ai te mata, ko ka aw heu tuam ding ci lo ai cian na share ziahziah lel bu. Tutung pen a lamdang in ah YouTube pan zong live in kikhai in ah, YouTube pan zong a en nuamte, tua lai mun ah ki-en thei hi cih kihawm sawn nuam ang ei. Ya, Sia Thawng Sian Mung, Sia Thawng Sian Mung i ngel in cin, Zaangnop ei siate na ngai den ing ci-in ah, Cin No Thal Mual in ah, hun haksa kawmkal ah lesson ngai thei nuam mahmah ing ei siate, lungdam ang ei, nong ngaihsak ko zong nuam ung ei. Lian Kok in amen ci-in ah, Eng Man Dal No in ah, ahi zongin huai hoih nuam nu ahi zongin ah amen hong ci-in ah, Sungpi nu in ah hi lua ei siapa Khai, Lai Siangtho lui hi ci-a a deihte uh lah sim veve ci. Lai Siangtho lui ei, New Testament ahi zong Old Testament, Thuciam lui ahi zong Thuciam thak a kibang gai hi ei. Esther MK Dim Neu in ah siapa Khai, na thu in lam hong lak meivak hi, ka paina lampi khua hong vaksak hi cih lai in, Lai Siangtho a genna ahih lam thei thak ing, kum ngaungau ei, na gen ciannate lungdam ang ei. Cing Sang in ah amen ci-in ah, Pau Bawi Ngaihte le Sungpi nute le Esther MK Dim Neute in ah amen hong ci-in ah, Nu Nuam in lap tantan hi phot ei ci. Hong lap lo dan hi ci ei, Nu Nuam, tua hangin teh a en tawm kei ka ci. Lungdam ang ei, tun 58 hong et laitak hi-in ah, tun a ban zom in ah, Sia Lian hun pia to ni. Aw. Aw. Nang na thei. Mipite i dong de maw? Mipite in Sia Mang Lian i aw na za uh hia guai? Nong comment sei uh dia hehpihna tawh a manlang in ah. Sia Mung, live ah pen Sia Mung kiza lo ci mai ve. Tun pai pan. In zekai maw? Ina. Sia Lian ne aw kiza lo ci. ahih leh hoih zaw ding ka ci hi in, ahi zongin tun kei a ni thum ni-a pen Wednesday ni-a a thulu ah teci nihte thokik ta cih thulu hi ei guai. Teci nihte a sihna panin thokik, tua pen a thulu hi in, bangci thawhkik ai ding? Den in ah i sin in ah Lai Siangtho ci hi veng maw? Lai Siangtho koici sih ai ding? Tua ciang Lai Siangtho koici thawh ai ding? Limtak na ngai un aw. Lai Siangtho a sihna pen tua ka mai-a gen tengin hong gen hi leh, French Revolution ci-in Piantit Tawlanzi hun phadeuh pen nasia taka a om in, tua Piantit Tawlanzi a kici pen dena a kigensa 538 kum pan 1260 kikal sung ahi ve. Ni 1260, tua sung pen bang a, Daniel a lian 7 a neu 25, kineu kithum botkhia, kineu mit nei kam nei, Pasian gen nisia Pope vangliatna hun hi aw. Tua sungin maw hih takah kihel khai ve. Tua hun sungin Lai Siangtho si hi a ci ai ve. Haltum mang, a muhmuhte uh a mi tawh bang tawh haltum, a muh kei uh le hampha hi lel, wal na kem cilte luh in ah, amau zong a luang kham a Lai Siangtho na kem. Tua hun sungin si hi. Tun kei a pen hong thokik ta. Mangmuhna 11 a neu 11, Sia Lian Neu in na na lak thei dia leh lungdam ei. Ken hong sim leng, ni thum le ni lang khit ciangin Pasian in hu muam hi ci ziau. Na kiksak hi cihna ahi ve. Tua amah tua manin ah a khe uh tawh tua teci nihte hong dingto in maw, mi khempeuh in mu in nak lau mahmah hi ci ahi ve. Mangmuhna sungah maw, nak lau bang a cihna a lamdang sa mahmah ding ahi ve. Tun a thawhna gen ni aw. Bang hih 1798 kum a Napoleon galkap mangpa General Berthier in Pope Pius gukna a mat khit teh, Pope a din kik hang maw, tua bang hi lo, bangmah nawngkaisak lo, kuamah kihtak ding hi zong hi lo, thu zong nei lo lel ahi ve. Tua takteh Pasian thu umte hong dawkkhia ziahziah, tua lakah sak zen ahi ve. Lai Siangtho khatvei lai-a kihaltum a kipaimang pen William Carey in India gama kam 12 ah Lai Siangtho lehsak zen ahi ve. Nidanga Lai Siangtho bu a kihalna munah 100 a kihalna maw ci ahi ve. 10000, 100,000 kizuak ta. Nidanga 100 a kihalna a 100,000 loma sim kihawmkhia ta cih kamsang nun zong gen ahi ve. The Great Controversy laimai 288 a maw. Teci nihte hong thokik na telsiam uh hia? Late 119 a neu 89 maw, hia, Sia Lian Neu nung suaksak in cin a en ta dingin. Ken a lot ngai nong gen leng a lot in, Topa aw, vantungah nangma thu kip tawntung hi. Nangma thu a cih teh Lai Siangtho, Lai Siangtho in bang thu gen, thukham 10, thukham 10 in bang ahi a, Jesu nuntakna ahi ve. i ciapteh ding maw? Late 111 a neu 7 le 8 ah zong na ngai le uh cin, a thupiakte muantak hi. A tawntungin tuate ama nasepnate khempeuh ah thumanin citak hi. Tuate kip ngitnget a thuman le thutang tawh zuih ding hi lel hi ci ahi ve. I maw, Lai Siangtho a kisuksiat gawp hun khat a om hang maw, deksuai hong hing kik ta, nasia taka kuamah khak zawh loh dinga hong om in a khe tawh hong ding a ci ve. Tua mana 1793 kum November kha 18 ni-in ah France gamah Paris ah Lai Siangtho a bei nadingin thu pia uh ahih hang, 1797 June kha 17 ni ciangin maw, tua thu cancel in beisak uh hi ci zen ahi ve. Tua manin hih Lai Siangtho pen hong koici din kik a, na ngai o. 1804 kum ciangin William Wilberforce a kici pa pen England gama British Bible Society a founder pa ci zen ahi ve. Tua pa in Lai Siangtho a lom a lom a ngahkhiat nading Bible Society hong phut ngiat zen ahi ve. March kha ni 7 ni-in maw, hih pen aman hong kipsakin, tua khit ciang 1816 in hong American Bible Society hong piang leuleu in ah, tua in zong na khempeuh, leitung khempeuh dimsak zo zen ahi ve. Tua manin hih takah tu kuma a ki-etna 2024 ah United Bible Society te in ah, Bible Society tu laitakin 150 bang om in ah, gam 200 le gam 40 a hawm khia khin uh in maw, tu laitaka mi population leitung bup za ah 80 in Lai Siangtho nei mahmah hi ci zen hi ei. Tua manin khatvei lai-in maw, Lai Siangtho a sih hang maw, nak thawh kik lua. Tun zong nang le kei in Tulsa a dim a le tangtung hi ei. Tua pen i vekpi a a cing ding ci zen ei, man zai uh, lungdam mahmah ei. Lai Siangtho Pasian thu hing kik ei. Topan thupha hong pia hen aw. Hello, hello. Tuesday ni tawh zom to ni mah de. In tuni Topan thupha hong pia in ah, den ka maih ngaih lo, ngah lo hi mah leh tuni in ah, maih dang khat tawh suak thei ci ni in ah. Lungdam ei. Tuesday ni ah den ah, Pastor Mung Tawng le Pastor Lian Pau kikal ah i gen. Tua teci nihte a kithahna thu, teci nihte a sihna thu, a Lai Siangtho hong suaksak ning in ah. Mangmuhna a lian 11 a neu 7 pan 8 ah en suk leng. Sagihna sungah amaute in Pasian thu ngai-in a teci panna a zawh khit uh ciangin kuahhawm thukpi sung panin a hong paikhia ganhing in tua teci pangte simin zogawpin that dinga a neu 8 singlamteh tungah amaute Topa kithahna mun Sodom ahih kei leh Egypt min khempeuh a pua khuapi kongzingah a luanghawmte uh paidak ding uh hi cin. Den ciang uh telkheh ni in hih tengah Sodom le Egypt cih hong dawk in ah, Egypt i cih pen Paikhiatna a lian 5 neu 2na sungah Pasian theih lote cih limcinna hi a, Sodom cih in ah bang gen nuam hiam cih leh lungsim palang in ah zualzangna teng gen nuam hi. Tua munah Pasian om lo hi cihna mun le zualzanna munah hih bangin ah, Pasian i teci nihte thahna thuak ding hi cihna hi. A neu 9, minam kim, paunam kim a zang mi tuamtuamte in ni thum le ni lang sung amaute luanghawm en ding uh a, a luanghawmte a kivui ding phal lo ding uh hi ci-in, hih tawh kisai bang luanghawm hi ding a, tua ni thum le a lang, dena siate hong gen pen kum thum le a lang ahi ve. Tua kum thum le a lang sungah, kum thum le a lang a cin ma-ah ni thum le a lang cih khat hong om hi. Lai Siangtho i genkholhna tua kum thum le a lang pen ni 1260 ci-a Pastor Mung Tawng in ah hong gen kha 41 ni, tua hong gen pen kum thum le a lang hi a. Tua kum thum le a lang pen a taktakin ah kum 1260 hi a, kum 1260 a bei ma in ah ni thum le a lang ahih kei leh genkholhna thu ahih manin kum thum le a lang sung, tua 1260 bei kuanah kum thum le a lang cih hun hong om thu ahi hi. In Lai Siangtho in a genkholh mah bangin ah Daniel te in ah, Daniel lian 7:25 te a genkholh mah bangin ah tua kum thum le a lang a kipat ahi AD 534 in ah Rome Emperor pi hong kisiat ciangin ah Justinian Rome Emperor pa in ah ama i gam thuneihna hi ta leh, nainganzi lam thuneihna hi ta leh, biakna thuneihna khempeuh Pope Vigilius kiangah a ap ciangin ah Pope in ah tua hun a kipanin thuneihna, biakna le gam tawh kisai thuneihna hong nei ahih manin ah tua a kipanin ah in pawlpi in ah bawlsiat theihna tawh kithuah in ah Daniel lian 7 a neu 25 tua Pasian a gensia pen in ah kum 1260 sung hun hong lak hong kipan hi. AD 538 in France galkap mangpa ahi Napoleon galkap mangpa Berthier in February kha ni 10, 1798 ciangin ah Rome ah va paisukin Rome va simin ah Pope Pius gukna pa manin ah France gam a ciahpih in ah thong sungah koih in tua mun panin hong si in ah Daniel lian 7:25 ah kum thum le a lang i cih ni 1260 sung thuneihna nei ding a cih pen a tangtung taktak ahi hi. Tua hun sung hong bei ma deuh in ah bang thu piang hiam cih leh Daniel i gen, Daniel lian 7:25 bek tangtung hi lo a, Daniel lian 12na sungah ni 1290 i cihte, ni 1335 cihte khempeuh zong Daniel 12nate zong tangtung a, Daniel in a tangtun ma pek kum 2300 lai pekin ah a genkholh thute pen khat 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 in hong tangtung in ah Lai Siangtho pen mihing gelh mawkmawk ahi lohna kician takin ah Daniel tungtawn ah eite a thakin zong i thei beh lai hi. Tua bangin ah Lai Siangtho Topa Jesu ma le Topa Jesu khit a a kigelh Lai Siangtho nihte, hih teci nihte in ah lungdamna thu ahi zong teci hong pan toto, hong pan toto ciangin ah kawhawm thukpi sung pan ah a kikhia dawimangpa Satan in ah kum 1200 sung khuamial sungah a koih khit ciangin ah France gam buaina, France gam sung buaina tungtawn in ah France kumpite hong lawng in ah, France gam sungah thuneite hong lawng in ah, Congress-te a thet lotdaw i cih lotdaw teng hong lawng in ah tuate in ah bang thu hong vaihawm hiam cih leh tua France gam sungah buaina hong om ciangin 1789 a kipan in ah buaina hong om ciangin ah France gam bup in ah Christian upna pen nusia dingin ah a gam bup un ah, a mimal hi lo hih pen, France gam bup in ah Pasian om lo hi cih upna hong tangko ngiat uh in ah eite in ah i lungsim neih tawm tawh mihing i ngaihsut theihna tawh ci-in ah Christian biakna pen hong nusia in ah nu Pasian peuh ahih kei leh Temple of Reason ci-in ah tua biakna lamah gam mi teng khempeuh hong heito in Lai Siangtho kongzing lakah hong haltum in ah nu Pasiante ahi zongin ah, Goddess of Reason cihte hong bia in ah Pasian i kammal hih teci pang Lai Siangtho pen haltum in ah kongzing lakah hong kithehthang hi cih pen hih French Revolution hun sung kum thum le a lang hong sawt in ah tua bangin ah nakpi takin dawimangpa na hong sem a, Sodom le Egypt a cih dena i gensai Mangmuhna a lian 11 a neu 8na sungah hong gen pen mate, hih Sodom ahih kei leh Egypt min pua ci-in ah, min pua ci pah malam ahih ciangin ah Egypt a gen taktak hi lo, Sodom a gen taktak hi lo in ah Egypt in ah Pasian um lote genna hi a, Sodom in ah lungsim zualzang paktatte genna, tua kumpi gam, France kumpi gam in ah Lai Siangtho a halzia, Lai Siangtho a bawlsiatna thu nakpi takin ah kician takin ah tangkonate hong nei hi. A neu 9na sungah i et to ciangin ah tua teci nihte pen bangci kum thum le lang sungin ah a luanghawmte kiphahzak hi ci-in ah, tua pen bang hun panin hong kipan hiam cih leh November 26, 1793 in ah hih Khristian upna khempeuh hong phiat siang un ah, June kha 17, 1798 ciangin ah piantit France i cih mate, piantit France panin ah, Paris panin ah hih biakna thukhun pen hong kiphiat kik hi. Lai Siangtho i a gen bang ciatciatin Mangmuhna lian 11 neu 9na sungah ni thum le lang cih, kum thum le lang sungah Pasian om lo hi, Pasian bia lo ding cih a phiat uh pen a kumpi gam un ah June kha 17, 1798 ciangin ah tua thukhun pen hong phiat kik hi. Hih bangteng i et ciangin ah Daniel i gen Lai Siangtho tangtung takpi a, Lai Siangtho kihalin kibawlsia ding cih Mangmuhna in zong gen, John tungtawnin ah, Daniel tungtawnin ah a kigen teng tangtung takpi a, tua khit ciangin ah, hiah den ah Pastor Lian Pau hong gen pen tawh na zomto leng, Lai Siangtho hong nuntak kik dan, Bible Society ten ah hong Lai Siangtho tuamtuam letkhiatna hong hih tuamtuamte tun hih mun i et ciangin ah hih teci pang nihte a sihcipna, Lai Siangtho a bei ding kim lai, dawimangpa'n su zo lo ahih manin Pasian gualzo hi. Tuni-in ah Lai Siangtho mah in gualzawhna ngah veve ahih manin hih Lai Siangtho pen kei a dingin ah, nang nuntakna dingin ah ci-in ah i pom ngiat ding cih a tomin ah tuni a kigen nuam hi hang. Topa'n a telsiam dingin thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Ai le guai, Thursday i pai ma deuh in ah, announcement ahi zongin comment sim pak ding om dia, tua khit tak ciangin ah Thursday ah Sia Kham Bawi tawh pai to pah ni maw. Live hong en pen 77 lian pha in ah, den ah kei zong ka phone ka refresh leh kiza ta, kiza lo cih vive musuk phot in tua ma teng mu keng in ah, Nu Nuam in amen, tha ngai ngei ci-in ah, Hang a, Hangte le Hoih Nuam nute in ah amen ci-in ah, Esther MK Dim Neu in amen, a hing kik Lai Siangtho hong ci-in ah, Nu Nuam in aw hi maw, za lo mah kai ve ci-in ah, zaknop taktak, tu quarter lesson bel nakpi phadeuhsa, nak thupit phadeuhsa ing, zaza nuam ing, simsim nuam ing, siaten nong genna uh tungtawnin tampi khangto ngei, na vekpi un Topa thupha ngah lua uh ci ei. Lungdam ngei Nu Nuam. KC Thang, U Thang Pu in lungdam lua hang ei, sia teng Topa thupha ci-in ah, Esther Dim Neu in ah, tua ganhing a cih in kua gen ai tam sia, kumpite a gen ai dia ci. Vung Lian in ah amen ci-in ah, Sungpi nu le SB nu, Nu Cingte in ah amen ci-in ah, Nu Nuam in zaknop sa lua ing ci-in ah, Esther Dim Neu in ah hun khenna pen ei pawlte gen le midangte a kibang vet lo, ei a kician sitset mahmah ei ci-in ah, Pau Bawi Ngaihte in amen ci-in ah, Sial Tuangpi in ah kician setset ei ci. Sia Kham Bawi in hong zom ding hi ei, tu-in lungdam hang ei. Ai ve, lungdam ei le. Thursday ni-ah thuman in gualzo. Leitungah thuman gualzo den khol lo hi. Ahi hangin ah kamsanna ah thuman gualzo ci hi. Teci nihte kithat in ah, a hiang thokik in ah, tua a thawhkik pen kithat kik ding ahi zong, kibawlsia ding ahi zong, kinengniam ding ahi zong cihte pawl om kik nawn lo a, amah gualzo paisuak ahihna tua hong lak ahi hi. Mangmuhna a lian 14 a neu 6 sim le hang. Tua in bang hong kawk hiam cih, dena a kigen teng i et teh missionary kikhahkhiatnate, a diakin ah William Carey thu khong dena Sia Lian Pau in ah hong gen in ah, tua takah Lai Siangtho kitei cihte in gualzo in ah, minam pau, Lai Siangtho Lui, Lai Siangtho Thak 724, paunam 724, tua 724 lakah version nih le thum a nei zong tampi tak om ding maw. In ah Lai Siangtho Thak bek pen 1617, Google in hong gen hi maw, Google kiang pan ka dot hi maw. Leitungah tua dan in ah paunam tampi tak a om pen Mangmuhna 14 neu 6 in bang ci hiam cih leh, minam kim paunam kim tungah kihilh ding hi, leitung lungdamna thu, tawntung lungdamna thu kihilh ding hi. Vantungmi thum tangkona i hilh theihna a hang pen hih Lai Siangtho khempeuh tampi tak a kilet khit ciang, muibun taka Lai Siangtho in gual hong zawh teh a kihilh thei ahi hi. Tun, tu laitak dena Sia Lian Pau in ah Tulsa King ah a cih pen bang, ZSV, New King James Version pana kitei hi in ah, a hoih mahmah. Ei a dinga a diakin ah doctrine tawh kisai i et nop teh, i tel nop teh, a masa pena i neih pen a hun hun in ah Topa thupha, Topan khuavak hong pia maw. Ahi in tu hun ciangin ah a masa pen sungah doctrine tawh kisai i et ciangin ah khialhna tampi tak om ahih manin, devotional book dana a kizang ahih manin ah tu in ah a hoih zaw nei. Tuate in a tawntunga kipto suak dinga, mate, thuman in gualzo suak ding hi cih ahi hi. Khazih in ah hih siatna le hell a vekpi in ah nuaicip in ah denin i gengen ahi piancita revolution pen tawlkhat sungteng hong lal mahmah hi napi in, hong thawhkik teh, teci nihte hong thawhkik teh, hihte in ah hong zo kik in ah, in dena i sim ban ahi Mangmuhna lian 11, a neu 15na i et ciangin ah, tua ciangin a sagihna vantungmi in a pengkul hong tum a, vantung a nakpi takin aw hong ging a, leitung uk nading aana a neihna pen i Topa Khrist a hong suak hi in ah, amah in a tawntungin uk paisuak ding hi, cih tawh i Mangmuhna hong kizom suak hi. Tua hi ciangin dena teci nihte in a nih a hi ci hong a hing kik ziau a, amah hong thang ding hi lo in ah, Khrist i ukna in zuito suak ding a, tua tawh a tawntungin kip ding hi cih tha hong pia hi hi. Tua ahih manin ah dotna ah Khazih in tua bangin zo ahih teh en i lel teitei diam cih ei personal a dingin ka neih mahmah thu khat om hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in gualzo mah ei. Lai Siangtho zong tampi tak, version tampi tak om mah ei. Ka sanggampa in ah Lai Siangtho bu zuak in ah amah sai ah Lai Siangtho bu kikhawng mahmah dan hi tua kai ve. A hiang ama comment khat a gelhna ah, a kilei zah in kisim leh cih khat na na gelh se. Hi sa mahmah kai ve. Lai Siangtho bu pen kilei zuahzuah napi in apkai thilthel a kikoih den. Mangmuhna in bel hih thuman thutak zo paisuak ding hi. Khazih i zawhna deihtaka a pulak ahi hi. Tuni in ah Khazih i zawhna pen nang i zawhna ahi ding tua pen ei personal i kisap penpen ahi hi. Khazih bel zo ding, amah bel teicha ta. In en mihingte in zo i cih teng ciang bel, bangci ding hiam, i zawh dan a tuam in. Khazih i zawh dan pen kiniamkhiatna tawh zo in, zo paisuak in tu dong a zo suak hi in ah. Tua hi in ama zawhna pen ei zawhna i suahsak masiah a zawhna pen ei a din khiatna om lo hi. Tua hi teh Khazih in thuman thutak leitungah a kizel dingin ah aman tua na gualzo khin ahih leh en tua thuman thutak i up dinga i nuntakpih ding thupi mahmah ding hi. Tua hi in ah siatna le sihna le mawhna teng khempeuh a zozo dingin ah Topan ama hong kum kik ciang bek hi pan loin tu mahmah in siatna le mawhna i zawh ding tua pen thupi hi. Hi in ah, a beisa in zong kikum khin hang in ah tun tua a lian 11 a neu 19na tawmcik kong sim dingin tua khit ciangin ah kei tavuan mansak ni in ah. Tua ciangin vantungah a om Pasian biakna innpi kihong a, a thuciamna singkuang zong biakinn sungah a om a kimu hi. Tua ciangin nakpitakin khuaphia in a ging lianpi om a, van ging in zin ling a gialpi a kia hi. I Lai Siangtho bu Mangmuhna na sim leu cin a lian 1, 2 te pawlah, meikhuam sagih sungah Topa Jesu a na kilehna cihte pawl, biakpiakna tau a meikhu kahna cih khawng a banbana sim to leng damdama biakbuk sunglam a sungnung lam lut pihpih kimu hi. Hi a lian 11 neu 19 tun ciangin ah biakinn sungnung a siangtho pen mun hong kawk hi. Tua in bang hong kawk hiam cih leh Pasian biakbuk sungah lut in ah leitung hun nai in ah bei semsem, bei dekdek ta. Tua sungah va lut din hong pusuak kik leh bei ding mawk ahih ciangah leitung a bei dektakna tua takah cherubim vantung mite a khau zak in ah a na omna uh tua nuai-ah thukham 10 singkuang le hehpihna tokhom le a diakin a thukham 10 sungin kuang kimu om hi. Tua in bang kawk hiam cih leh vantunga a om original Lai Pasian i thukham 10 singkuang na na kawk a, tua in bang hong kawk hiam cih leh mihing pen hehpihna le upna hangin gupkhiatna kingah hi mah taleh, ama Pasian thukham 10 thumanna in tua i upna pen a tak mah maw, a tak lo maw cih hong lak hi cih tua thukham 10 in hong lak hi. Cihnopna tua thukham 10 pen bel mihingte thu kikhen nadinga a tawdap ahihna James a lian 2 a neu 12 in hong lak hi. Tua hi ciangin ah Pasian thu in gualzo paisuak hi cih hih munah kilel kik nawn loin ah Topa i koih a thu nungta diakin ah thukham 10 in ah a tawpna gualzo in ah ama thu in leitungpi zo hi cih tuni-a i sin ding kei khawk pan tua teng ci ni. Lungdam ei. I cian thei mahmah ei, tuni siate hong hilhna a tel thei kim tek dingin Kha Siangtho in ah i lungsim hong honsak ta hen. Luka 24 a neu 45 sungah Topa in amaute lungsim honsak a ci hi. A honsak tak ciangin a gen thu bang hiam cih tel pan uh hi ci hi. Tua ahih manin tuni-in a za ngai khempeuh Topa in i lungsim ngaihsutna hong honsak ta hen. Ina, hih lai-ah kamsangnu quotation Great Controversy laimai 286 simkhawm ni. In thupi mahmah sa ing. France in Pasian nialin Lai Siangtho a pampaih lai-in Pasian thukham tawh a kipelh gam tuam khat a deih migilote le khuamial khagilote in gualzo kisa mahmah phot uh hi ci. Male, French te dawimangpa in hong zang in ah French Revolution ah piantit tawlan yi i matawl ah i sangkahna i sinsin in tun i zang thei diam thei khang ei. In tua hun lai in ah Lai Siangtho deihtak a bawlsiat lai kei in ah biakna a bawlsiat laitakin in Pasian thukham deih lote pen gualzo kisa mahmah kha ding hi ci hi. Satan vangliatna hong daltansak thei Pasian Kha Siangtho nial zo uh a mihing kisiat theih nading bekbek a hanciamte in amau deih bang tawpin na sem thei hi. Tua hun pen bang hang? Pasian dawimangpa hong nial zosak ding Kha Siangtho nial zo uh ahih manin ah amau ut bangbangin ah a gamta uh hi zaw hi ci a gen ahi hi. Langdo ding bek mah a teel mite pen amau sepna gah lo dingin kiphal khin ahih manin ah gam sung khempeuh ah siatna lauhuaina vive kidim ta hi. Mun kisia khua kisia teng panin ah khasiathuai aw kahna aw kiza hi. France gamah zin nakpi tak kiling hi. Biakna, thukham, mipi omzia, innkuan, gam le pawlpi a vekpi in Pasian thukham a langdo mite in sat tuk gawp uh hi ci hi. Tua hi na hih lai-ah France gamah zin nakpi a linnate ah a genna maw in Pasian in tua bang Kha Siangtho nial a amau utna bang a gamta dingte khah khong mai in ah a thuak ding teng a thuaksak mai hi, hi dan hi. In tu in ah i hunte themvei sung bek om lai ding hi leitungah. Kha Siangtho tawh i kithuah kha hiam, nisialin Kha Siangtho makaihna i zui hiam? Ei hoihsak bang i zui zaw hiam? Lai Siangtho sungah i kinga hiam? Tuni-in Lai Siangtho sungah ciah kik tek ni maw? Ina, tuni hih lai-ah hong pai thei khempeuh Topa'n thupha hong pia hen. Tuna tawpna lungdam kohna dingin ah Sia Lian Neu, Sia Mang Lian tawh maw lungdam kohna ngah lo maw? Ok, Sia Kham Bawi tawh ci ni. Sia Kham Bawi amah a tawpna eite amah tawh lungdam kohna nei khawm ni maw? Ele, lungdam kohna thungetna nei ni. A nungta a vanglian kong piak uh Topa Pasian aw, ko leitung ah a nungta na tate, hih teci nihte ahi Lai Siangthote sima nungta ding nangman nong deih a, tuni in Topa, tua kammalte hingkik thokik ta hi napi in, ka lungsim uh a mialte a thokik ding a kisap lam Topa nangman tuni in nong phawng a, na kammal tawh Topa kote hong khanglosak inla, teci nihte a thawhkik mah bangin ko nuntakna sungah tua Lai Siangtho a nawngkaisak dingin ah kumpite dawimangpa in zangin a khangkhangin Lai Siangtho kinawngkaisak in, mipil tuamtuamte in ah amau i ngaihsut tawmna tawh Lai Siangtho nilin nawngkaisak in, a tuamtuamin kibawlsia ta mah leh hih Lai Siangtho in a tawpna ah gualzo veve ahihna ka muh ciangin lungdam lua ung Topa aw. Tu in zong, tu mahmah in zong Topa na tanu na tapa tampi tak, nangmah um a kinei na ta tampi tak in ah hih Lai Siangtho a nawngkaisak a dang laibu tuamtuam ahi zongin, Facebook ahi zongin, social media ahi zongin, tuate tawh hun bei in ah a Lai Siangtho a bu in nei vetvat, a software in zong tampi tak nei, online pan zong dam, olno taka kisim thei ta mah leh, tuate sim lo in ah ka lungsim sungah Lai Siangtho om lo a, a dang bekbek ka ngaihsut khak loh nading uh Topa, tuni in hih kammal tawh tua kidona lianpi a kote nangma lamah pa gige a tua Lai Siangtho mite a sim nop nading a hanthawn ding leh ko mahmah in ka sim nading uh tuni in hong hopih na hih manin lungdam ko in ah, Lai Siangtho a sim den takpi in na tate thupha nong piak nading, tua teci nihte in ka sung uah nungta in ah nangmah nong kumkik ni ciangin Topa, tua teci nihte hangin lungdam hong ko zo dingin ah, leh Topa aw, kote in ah tua Lai Siangtho ka sim nading un ah Topa, meikuang bek hi lo in ah sathau ka neih tawntung theih nading uh Topa, na Kha Siangtho zong nong piak ding Topa Jesu min suangin thu khempeuh ngenin lungdam kong ko hi, hong sangin Topa Pasian aw. Amen. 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 Topa in thungai khempeuh le siate a kipan Lai Siangtho sim in ah, Lai Siangtho i sim khitte min zong ei ngiat hong sim theih mimal i hih theih nading Topa in mimal kim thupha hong pia hen maw. Mai nipi ciang kimu kik ni, i omna khempeuh ah Topa in hong kembit ciat ta hen. Topa thukhen